Ni thaizing kan dihlak hmunkhat te ah ruatṭi dingah kaa thim i kaa cherhchanmi Baibal cu Exodus dal 17 caang 15nak a si. Exodus dal 17 caang 15nak. Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Jehovah Nisi a ti. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ni thaizing Pathian kan biaknak caan chungah phungchim kho dingin damnak a ka pe i lam a ka hruaitu Pathian a min ka thangṭhat. Hi bantuk caan ṭha hmang ve dingin caan a ka thiahtu kan pastor te nan dihlak cungah kaa lawm tuk. A tlang thiang ah ra in Pathian a biatu nan dihlak cungah siseh, online in a kan pumhpitu nan dihlak cung zongah siseh lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun hi caan hi tluang te le rem te le ṭha tein ka hman khawh nakhnga ding caah thla a ka campiaktu nan dihlak cung zongah kaa lawm tuk. Khrihfabu nih dawtnak in ordination nan ka halpiakmi zong tlamtling tein ka lak khawh caah thla ka camtu, thla ka campiaktu, ordination a ka halpiaktu Khrihfabu, ka nu ka pa a simi Khrihfabu nan dihlak cung zongah kaa lawm tuk hringhran. Atu lio i kan ṭhut dan le kan ṭhut ning le rian kan ṭuannak kong te tawi tein Khrihfabu sinah report vun pek ta ka duh. Kum thong hnih, kum 20 le kum thum, kum 20 le kum li cacawn kum cu kum thum kum kum thong hnih kum 20 le kum thum December thla ni hnih ah khan Pathian ram lamhruainak le Khrihfabu kip i zumtu kip in nan thlacam piaknak thawngin tluang tein kan dih khawh. Ruah lo piin kan calendar ning ahcun kum thong hnih kum 20 le kum thum December thla ni 30 ah khan graduation tuah ding kan si. Tuah kho ding khi siseh law cu graduation service ahcun boih la dingmi thazaang petu dingah sianginn nih kan sawmmi hi kan Khrihfabu i kan pastor pa lutlai pastor pa hi a si. Sinain ruah lo pin boruak a hung sang ciammam i kan calendar ningin hun kal awk khi kan ṭha lo. Zeicah ti cun rih kha hun lak a si, ṭiahdai kha hun lak a si. Bia a vaimi cu hiti cun Falam si ko lai ti hrawng kha bia a vai i cun cu chungah zeidah thang rih ti si ahcun pakhatkhat i kahdohnak um ai kun Falam hi hmun nga kan kah lai timi bia vaivuan hna kha a hun chuak. Cun cu bantuk um sual ah tiah China kip i rian a ṭuanmi Kawl pawl hna kha an umnak in tlang cungah hun kaipi an si ti bantuk dirhmun khi kan hun phan. Kannih cu sianginn te ah ca a cawngmi kan si tikah khan kan fale an nu le an pa kha an thinphang cio i zeidah nan lawh hnga tiah bia thawngpang tete an kan hal. Cu dirhmun kan hun phak tikah zeiti si zongah ca kan chimh dingmi a tangmi hi vun i nam usih law camipuai tuah usih law sianginn hi i khar ko seh tiah faculty nih kan ceih i board ah kan chuahpi tikah board nih a ṭha ko an kan ti caah board lungtlinnak in December ni hnih ah khan kum thong hnih kum 20 le kum thum kum 20 le kum li cawn kum cu tlamtling tein kan hun dih kho. Cun dam tein kan um si ahcun kum thong hnih kum 20 le kum li kum thong hnih kum 20 le kum nga hi June thla on ṭhan te ding kan si. Cu zong cu Pathian kut thiang chungah kan chanh. Khrihfabu nih pehzulh tein thlacamnak in kan dirkamh rih ko u ti zong kha report ka pek pah in hin nawlpat kan vun duhmi hna a si. Cun Khrihfabu nih pehtlaihnak kum tin tein nan ka tuahmi zong kha tlamtling tein ka hmuh zungzal ti zong report hun pek ka duh. Atu lio kan boruak lakah ka thinlung chungah um ngaimi cu Moses nih Pathian min Jehovah Nisi tiah a pekmi, a sakmi te hi a si. Cherhchan Baibal cu Exodus dal 17 caang 15nak kha a si. A hmasa bik ah Exodus cauk a um dan le kan i thimmi Exodus dal 17 caang 15nak i a hnulei tuanbia tawite hi kan zohṭi ta hna lai. Exodus sullam cu chuah tinak a si. Exodus dal 12 caang 40 in caang 40 le caang khat ah Israel mi cu Israel ah khan Egypt ram ah khan kum 430 an um. Kum 430 a tlin ni te ah khan Bawipa ralkapbu vialte cu Egypt ram khan an chuak tiah a um. Egypt ram sal an tannak in Pathian nih a kamhmi hna ram ah an chuahnak kong kha a si. Hi an chuahnak hi Israel mi miphun tuanbia ahcun a biapi bik a si. Zeicahtiah cun nation building timi miphun sersiamnak kong a si caah a si. Hi tuanbia hi Pathian nih a thawk i amah Pathian lila nih a mi Israel pi cu a mi Israel mi cu a hruai hna, a kalpi hna. Chun ah minmei tawm in siseh, zan ah mei tawm in siseh a kalpi hna. Number dal khat caang 40 le caang nga, caang 40 le caang ruk chungah cucaah Israel mi cu an ningpi in an phunphun in kum 20 ri in a cunglei pa paohpaoh phawnam tlai kho vialte 63,550 an si tiin Moses le Aaron nih cazin an lakmi chungah kan hmuh khawh. Cun Exodus dal 12 caang 30 le caang riat ah midang tampi le tuu le meheh le caw tampi zong an sinah cun an kal ve tiah a um. Phawnam tlai kho, kum 20 rin a cunglei pa paohpaoh 63,550, nu vialte, ngakchia vialte, tarnu tarpa le an sin i a kalmi mi tampi he cun an dihlak he singkul kiangkap si lai tiah zumh a si. Singkul kiangkap mibupi cu inn zuat saṭil hna he rili sen an tan dih hnuah Rephidim timi ramcar an hun phan. Rephidim ramcar ah riahnak an khuar lioah Amalek mi pawl an ra i an tuk hna. Mi a cheu an thah hna. Cucaah Exodus dal 17 caang kua chungah Moses nih Joshua kha a thawh i, Mi tlawmpal in i thim hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai, a ti. Moses fial bangin Joshua nih mi tlawmpal cu aa thim hna i a thaizing ah Amalek mi cu an tuk hna. Moses tu cu Aaron le Hur nih an zulh i tlangpar ah an kai. LXX Baibal cauk chungah Moses cu a ban pahnih in ṭhiangṭhunh kha aa tlaih i van lei ah a thlir ti a um. Cutining cun kan Lai Baibal bel ah a um lo. Moses nih a ban a thliar chung paoh cu Joshua le a mi nih Amalek mi cu an nor hna. A ban tha a dit i tangah a ṭhumh tikah Amalek mi nih an vun nor ve hna. Joshua le a mi nih ral an nam deuhnak le ral nih anmah an vun nam deuhnak hi Moses ban thlirnak le ṭhumhnak cungah aa hngat ti hi Moses nih fiang tein a hngalh i a pawngah a ummi Hur le Aaron zong nih fiang tein an hngalh ve. Cucaah cun Moses nih a ban kha pehzul tein cungah a thliar khawh peng nakhnga ding caah lung pakhat an lakpiak i an ṭhutter. Cun pakhat nih a kehlei kut, a dang pakhat nih a orhlei kut thlir kha an bawmh i Joshua le Hur nih Moses ban thliar kha an bawmh caah nitlak tiang a ban cu Moses nih a thliar khawh i raltuknak hmun ah Joshua le a mi hna nih Amalek mi cu an tei dih cikcek hna tiah Exodus dal 17 caang 33 ah kan hmuh. Cucu Exodus dal 17 i a hnulei tuanbia tawinak cu a si. Hi chungah chingchiah tlak thil hleice pathum a um. A pakhatnak ah Pathian nawl peknak um loin Moses nih Joshua kha raltuk a fial. A pahnihnak cu hi raltuknak hi mah le mah i kilven, humhim, raldohnak, raltuknak a si. Kawl holh in cun mimi kuku khuhkhang kakue taw sipuai ṭaihpuai a si. A pathumnak cu hi raldohnak hi Israel mi pawl nih a hmasa bik an dohmi raltuknak a si. Hi chungah hin lungput phunhnih kan hmuh khawh. A pakhatnak lungput cu Amalek mi pawl i lungput a si. Amalek mi pawl hi zei miphun dah an si i zei lungput dah a ngeimi an si? Genesis dal 30 le dal ruk caang 12 ah Timna cu Esau fapa Elifaz nupi hna lak i pakhat a si i amah nih cun Amalek a hrin tiah a um. Cucaah Amalek mi cu Jakob upa Esau hrin an si. Israel mi hna caah cun an pu Esau lei in thisa in chungkhat sahlawh rualchan an si hna. Moses nih Deuteronomy dal 20 le dal nga caang 17 caang 18 chungah Israel mi pawl kha Rephidim ramcar ah an rak tonmi kong he pehtlai in hitihin a chimh hna. Egypt ram in nan chuah i lam ah Amalek mi nih Amalek nih nan cungah a tuahmi kha hngal camcin ko u. Zeitindah nan tha a bat nan re a theih tikah lam ah Pathian ṭih loin aan tuk hna i nan hnuah aa thlaimi a thah dih hna kha va philh hlah u tiah a ti hna. Retheih thabat tuk ruangah hawi kalkel in a kal kho lomi, hnu ah aa thlaimi, tha a der i zaang a de, zaang a dimi, an zaang an thazaang a dihmi tarnu tarpa, ngakchia, nu pawl kha riahhmun an khuarnak hmun ah Amalek mi pawl nih an ra i zaangfahnak ngei loin an tuk hna, an thah hna i an ngeihmi thil vialte an chuh dih hna. Midang an si lo. An pu Esau lei kap in an sahlawh rualchan an unau a simi kha maticun an tuah hna. Zei ruangah dah a si hnga? A ruang bik cu Amalek mi pawl nih Pathian an ṭih lo caah a si. Pathian nih a muisam keng in a sermi an minung unau cungah Pathian muisam an hmu lo. Pathian a ṭih lomi nih cun an minung hawi cungah ṭhatnak an ruat kho lo. Rethei thaba zaang dih in a um i mah le mah nun aa humhim kho lomi an rualchan unau cung i kutzo le thil chiaka bik tuah hi zeihmanh ah an ruat lo. Keimah ka paw khim cun a za, midang cu ṭam hal in thi ko hna seh. Keimah thilpuan ṭhaṭha ka ngeih cun a za, midang cu an sifak ko hna seh. Keimah ka nun a nuamh ahcun a za, midang cu an lung fak ko hna seh. Keimah ka nun tlamtlin ahcun a za, mi nun ka thah zongah a poi lo timi mah zawn lawng i ruatnak lungput a ngeimi an si. Zeicahtiah sertu Pathian hmanh cu pei an ṭih lo cu. Thil ṭhalo tuah cu an thaithawh ei le an chuncaw ei le an zanriah ei bantuk men a si ko cang. Rethei tabat tuk ruangah mi hnu ah aa thlaimi vialte an thah hna ruangah, an ngaihchia an chuh hna ruangah, ngaihchia in a ummi hna chungkhar hna i an ngaihchiatnak vialte cu Israel mi vialte ngaihchiatnak a si. Thah a tongmi hna i an lungfahnak cu Israel mi vialte i lungfahnak a si. Cucaah cun Moses nih Pathian nawl kha hngak loin a miphun pawl an nunnak himnak ding caah Joshua kha nawl a pek i Amalek mi cu a dohter hna. Pathian nih a umpi hna i Joshua te nih Amalek mi cu an tei dih cikcek hna ti kha kan hmuh. I hika hin Rephidim ram ah anmah tuk awkah a rami Amalek mi cu an thi dih nain Amalek miphun hi a dang an tang rih ti kha Baibal chungah kan hmuh. Deuteronomy dal 20 le dal nga caang 19 chungah cucaah nan velchum i a ummi nan ral hna lakin Bawipa nan Pathian nih roca i co awkah an pekmi hna ram chungah Bawipa nan Pathian nih dinhnak an pek hna tikah vanrang toi i a ummi Amalek hngalh camcinnak cu nan hloh awk a si lai, va philh hlah u tiah Israel mi pawl kha Moses nih a chimh hna nak kan hmuh. Esther cauk chungah Israel mi vialte an ci hmih dih ding tiang khua a khangtu Haman zong kha Amalek mi a si. Nain amah Pathian lila nih a thawkmi rian, amah Pathian lila nih a ṭuanpimi hna rian hi lungput a ṭha lomi hna kut in kut nih a dih dongh tiang zeitik hmanh ah a hrawk kho bal lo. Lungput ṭhalo in thil ṭhalo a tuahmi hna tu hi an ci a mit. Amalek mi zong Judah siangpahrang Hezekiah chan ah hin an ci a mit tiah Baibal chungah kan hmuh. A phun hnihnak lungput cu kan i thimmi Baibal ca chungin kan hmuhmi min a cuangmi Israel hruaitu hna minung pali i lungput a si. Zei lungput dah a si ti cun lungrualnak lungput a si. Min a cuangmi hruaitu minung pali hna lakah a pakhatnak min a cuangmi cu Moses a si. Moses lungput hi a tawinak in kan zoh ta lai. Moses cu Israel mi pawl sal an taannak hmun in chuah i Pathian nih a kamhmi hna ram ah kalpi dingah hruaitu ah Pathian nih a kawh auh lio ah khan amah sining aa hmu i hi bantuk rian nganpi cu tuah dingah kaa tlak lo, zeicahtiah kei cu mi chambau ka si, hmurchum ka ang ka si caah hi rian cu ka fial duh hlah tiah amah chambaunak aa hmu i a chanbaunak aa cohlangtu hruaitu a si. Hruaitu tampi hi kan chambaunak kan i hmu kho lo, kan chambaunak kan i cohlang kho lo. A chambaunak aa hmu lo i a chambaunak aa hngal lo i a chambaunak aa cawng aa cohlang kho lomi hruaitu nih hin an hruaimi hi zei pipa tiang an hruai kho hna lo an ti. Moses cu mibu tampi kha a hruaimi a si tikah a nupi a pa Jethro sin a phak tikah khan a pupa nih ruahnak a cheuh. Israel miphun phun chungin hin anmah le hoih tein hruaitu thim hna law cuticun na hruai ning dan a ol deuh lai, a cipmai deuh lai tiah ruahnak a cheuhmi kha a cohlan i a pu ruahnak cheuh bangin a tuah tikah Israel mi kha cipmai tein ṭha tein a hruai khawh hna ti kan hmuh. Exodus dal 30 le dal 2 chungah zeidah kan hmuh ti ahcun Moses kha tlang cungah a kai i Israel mi pawl nih Pathian kan ngei ti lo tiah an ruah. Cucaah cun Aaron kha Pathian kan serpiak a ti i sui cawfa a serpiak hna i an biak. Cucaah cun Pathian an cungah a thung, a thin a hung. Cucaah cun Exodus dal 30 le dal 3 caang khat in caang thum chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih Moses cu a thawh i, Hi hmun hin Izipt ram in na chuahpimi hna he khan chuak u law nan pupa hna sin i ka kamhmi ram ah khan ka thluachuahnak tling a dihlak he kal u, a ti. Nan hmaiah vancungmi pakhat ka thlah lai i kaan kamhmi hna ram ah a ummi miphun phun ruk, Kanaan mi, Amor mi, Hit mi, Periz mi, Hiv mi le Jabus mi hna kha ka ṭhawl hna lai, a ti. A ram a rum i a vawlei a ṭhami ram ah cun nan kal lai i khua nan sa lai. Sihmanhsehlaw kei cu nan sinah ka kal lai lo, a ti. Zeicahtiah cun milung ṭhawng nan si, nan sinah ka kal a si ahcun kaan thah dih sual hna hnga, a ti. Hi ah hin Moses hruaitu Moses caah siseh, Israel mi caah siseh, caan ṭha ngaingai a si. Kawl holh in cun a khunh kawng taktak, a khunh a taktak khi a si. Cu bantuk caan ṭha cu Moses nih a la maw? Hika han Moses lungput a lang. Moses nih Pathian a lehmi cu Hi mi hna hi kha ram ah khan kalpi hna tiah na ka ti taktak. Asinain hodah ka sinah na kalter lai ti kha na ka chim lo a ti. Minung tampi singkul kiangkap minung ah khan hruaitu nawl a ngaimi an um i hruaitu nawl a ngai lomi an um ve. Nawl ngaitu lawng naa kalpi hna lai ti zong na ka chim lo. Nawl ngai lomi cu um ko hna seh ti zong na ka chim lo. Cu nih a langhtermi cu an dihlak hi phanhpi dingah khan na ka fialmi si dawh a si a ti. Asinain nangmah cu fiang tein kan hngalh i na cungah ka lung a tling na ka ti ṭhiamṭhiam fawn a ti. Cucaah ka cungah na lung a tlin a si ahcun naa timhmi kha ka hngalh khawh nakhnga le na lung kaan tlinter khawh nakhnga naa timhmi cu ka chim tuah tiah Moses nih Bawipa a ti. Cun hi miphun hi nangmah miphun an si zong kha philh fawn hlah a ti. Cun kan sinah na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah tiah a ti rih fawn. A ngaingai ti ahcun kan sin in na kal lo ahcun na mi hna le keimah cungah Bawipa cu na lung a si ti kha mi nih zeiti hlei in dah an hngalh khawh lai a ti. Pathian kawhauhnak a cohlan hnu ah Moses cu Pathian duhning tein thil tuah khawh a thil a tuah khawh nakhnga Pathian duhnak hngalh khawh aa zuam pengmi hruaitu a si. Amah pumpak ṭhathnemnak lawng a ruatmi hruaitu a si lo. Kanaan ram phanhpi ding pei Pathian nih a ka fial ko cu. Cu hmun cu Pathian kan sin a kal lo zongah amah thluachuah tling he ka phanhpi hna ahcun a za ko a ti lo. Ka sin na kal lo ding a si ahcun a ti lo, kan sin a ti. Kammi ram hi keimah le mi a cheu lawng nih kan phanh ahcun a za ko a ti lo, kan dihlak ti hi Moses lungput a si zungzal. Miphun hruaitu tampi, Pathian rianṭuantu tampi, miphun rian le Pathian rian kan ṭuan ah hin kannih tah mi dihlak ca timi lungput he a ṭuanmi kan si maw ti khi Moses lungput nih kan nunnak ah bia a kan halmi a si ṭheo lai. Moses lungput nih cun dihlak caah ti hi a si zungzal. Dihlak a huapmi lungput a si. Minung tampi cu Pathian thluachuah he duhdim te hin nun hi kan duh nain Pathian he nunṭi cu kan duh lo. Zeicah tiah cun Pathian he nunṭi ahcun amah duh ningin nun a hauh ruangah a si. Amah duh ningin nun a herh ruangah a si. Pathian tel loin Pathian thluachuah he minung hi nun khawh a si. Asinain cu bantuk dirhmun cu Moses nih aa thim lo. Kamhmi hna ram ah duhdim tein a tlingmi Pathian thluachuah he nun khawhnak caan ṭha a hmu ko nain Pathian aa tel lo cun zeihmanh san a tlai lo tiah Moses nih fiang tein a hngalh. Cucaah cun kan sin na kal ṭung lo cun hi hmun hin kan thawhter hlah a ti. Kan nunnak ah hin Pathian thluachuah he nun cu kan duh ngau ko men lai. Amah Pathian he nun ṭitu cu a duh lomi zong kan um kho men. Moses lungput nih cun zeidang nakin Pathian he umṭi, kalṭi, nunṭi kha biapi bik ah a chiah ti kha kan hmuh khawh. A pahnihnak min a cuangmi hruaitu cu Aaron a si. Aaron lungput tlawmpal kan zoh hna lai. Aaron cu Moses i a upa a si. Pathian bia kha Israel mi sinah fiang tein Moses aiawh in biachimtu dingah Pathian nih a pekmi rian a ṭuantu a si. Moses ṭhiangṭhunh a thlir lioah a ban pakhat a dohpiaktu a si. A hnuah tlangbawi a ṭuan. Pathian fialmi rian Moses nih a ṭuan tikah naihniam tein a si khawh chungin a bawmtu pa a si. Aaron nun ah hin nahchuahnak lungthin lungput a ngei lo timi fiang tein kan hmuh. Cucu khoika dah a cuan tiah cun David nih a phanmi kainak hla a phanmi Psalm number 133 chungah khan kan hmuh. Zeitindah a ti tiah cun unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron ruthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si a ti. Hika hin unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat. Mah kha a donghnak kan rel a si ahcun unau rual lungrual tein khuasak ṭi hi zungzal nunnak a si tiah a tinak kan hmuh lai. Tampi kan chim lai lo. Hika hin minung min a chuan khanmi a um i Israel mi hruaitu tampi lakah David nih min in a hlermi a chuan khanmi cu Aaron a si. Aaron ruthlung in a khabe ah a ti. Bible chungah minung, lung, minung lu nih hin minung lungput, khuaruah tuaktannak, thil ti khawh fimnak le ṭhawnnak thazaang kha a chim duhmi, a khih hmuh duhmi si ti si. Cun khuabe, khuabe, khabe hi bia kan chimnak kan hmurka khi a chim duhmi le kan biachimnak kan kaa khi a khih hmuhmi si ti si. Kan lungthin a langhtertu cu kan bia, kan biachim hi a si. Aaron cu Moses cungah nahchuatnak lungput a ngei lo. Pathian nih a fialmi rian kha Moses nih a ṭuan tikah naihniam tein a bawmtu a si i Moses tlamtlin lonak, Moses chambaunak a hngaltu a si. Thil pakhatkhat an ṭuan khawh tikah thangṭhatnak hi Moses nih a co zungzal. Khi tikah khin zeitik hmanh ah a hnahchuah a nahchuak bal lo. Moses nih hi vialte a ṭuan khawhnak cu keimah nih ka bawmh caah pei si ko cu tiah a hnulei ah a thang a chiat bal lo. Zeicah Moses cu Pathian nih a thimmi hruaitu a si ti kha fiang tein a hngalh i a ti khawh chungin Moses nih a ṭuanmi rian a bawmtu pa a si. Minung kan nunnak ah hin thangchiatnak, i hmualphohnak kan tuah tikah chungkhar nun ah siseh, nu le va nun ah siseh, sang le veng nun ah siseh, Khrihfabu in, miphunpi in, sang le veng zatlang nun tiang ngaihchiatnak, lungfahnak, i cheuhmalnak a chuak tawn. Cu bantuk thil a chuahtertu cu kan lungthin in aa semmi thil kha an rak si tawn. Aaron nih cun Moses hi zeitik hmanh ah a thang a chiat bal lo. A si khawh chungin Pathian nih a fialmi rian a bawmtu a si i a hnu ah cun Israel mi hna lakah tlangbawi ngan ah a chuakmi Pathian rian ṭuantu ṭha hmanthlak in kan hmuh. Aaron cu cu bantuk lungput a ngeimi a si. A pathumnak i a min a cuangmi hruaitu cu hodah si ti si ahcun Joshua a si. Joshua lungput te kan vun zoh hna lai. Joshua hi hika hmun Exodus 17 ah hin Bible chungah a hmasa bik a langhnak a si. Moses fial bangin mi aa thim i Amalek mi pawl a dotu ralbawi ngan a si. A hnuah Moses rian a chaangtu a si. Hruaitu ṭha cu zultu ṭha a si hmasa lai ti phung a dirhtu pa a si. Hruaitu nih fialmi rian a si khawh chungin a ṭuan duhmi lungput a ngeimi pa a si. A pathumnak i a min a cuangmi hruaitu cu Hur a si. Hur lungput kan hun zoh ta lai. Josaphat nih a chim ning ahcun Hur hi Moses le Aaron i an farnu Miriam i pasal si a ti. A vapa si a ti. Moses Sinai tlang cung a kai kar ah khan Israel mi pawl zohkhenhtu rian kha zohkhenh ding rian kha Moses nih Hur le Aaron kha a rak fial hna. Moses um lo karah Israel mi pawl Aaron he a rak zohtu hna kha an si. Amalek mi pawl Joshua le a mi nih ral an tuk lio ah khan Moses nih tlang cungah a ban a thlir lio ah a ban khattalei a dohpiaktu pa a si. Fiang tein a hngalhmi cu ral kan tei khawh nakhnga ding caah cun kan hruaitu a simi Moses nih a ban hi ṭhumh loin ral tei tiang thliar a hau ti kha fiang tein a hngal. Cucaah cun a tuah khawhmi rian a simi Moses ban thliar a bawmtu pa a si. Cuti hmanthlak in Hur nunnak ah hin kan hmuh khawh. Hruaitu pali hna nih anmah le ti khawh tawk rian kha an ti khawh chungin lungrual tein an ṭuanṭi tikah Pathian nih an chungin rian a ṭuan i an ral an tei. Lungthin hmunkhat tein an ṭuan khawhmi rian kha hmunkhat tein thazaang umnak dihlak chuah in an ṭuanṭi tikah ral an tei i cu nih cun mi bupi a simi Israel mi nunnak ah zeidah a chuahpi ti si ahcun himnak a chuahpi. Exodus dal 17 caang 15 chungah Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Jehovah Nissi tiah min a sak. Ral teinak an hmuh hnuah a sakmi Pathian min a si. Jehovah Nissi timi cu kan kan Lai Baibal ah cun Bawipa cu ka hmelchunhnak puanzar a si tiah a um. The Lord is my banner timi Mirang Bible version a zulh. Ka hmelchunhnak puanzar timi cu ka hmelchunhnak thantar ti duhnak zong a si. Teinak an hmuh hnuah Bawipa cu ka teinak hmelchunh thantar a si tinak zong a si. Laimi cu teinak kan hmuh hlanah thantar kongah kan buai cang. A poi ngaingai mi hi. Moses nih Amalek mi an tei dih hnuah Pathian min cu Jehovah Nisi tiah a auh tikah Jehovah Nisi timi sullam cu zeidah a si? Zei bantuk thil hmuhtonmi chungin dah Pathian cu Jehovah Nisi tiah a auh hnga? Exodus chungah Moses ṭhiangṭhun nih hin Pathian a aiawh. Pathian nawlpek bang Moses nih a ṭuan tikah ṭhiangṭhunh in Pathian nih rian a ṭuan. Egypt ram in a chuakmi Israel mi pawl tuk dingah Faro le a ralkap pawl kut in Pathian nih Moses cu ṭhiangṭhunh kha a thlirter i rili sen in a luatter hna. Cun Moses ṭhiangṭhunh ṭhiamṭhiam kha Pathian nih a thlirter i Faro ralkap vialte rili sen chungah a teipiak dih hna. Pathian nih Moses ṭhiangṭhunh hmangin a mi cu a luatter hna i an ral cu a teipiak hna. Hika hin ral dotu cu amah Pathian lila a si. Moses ṭhiangṭhunh hmang khan Pathian nih rian a ṭuan i an ral a teipiak hna. Exodus dal 17 chung zongah hin ral an tei tikah Pathian nih Moses ṭhiangṭhunh hmangin ral cu a teipi hna. LXX Bible chungah Moses nih a kut hnih in ṭhiangṭhunh cu a thlir ti kha kan chim cang. Kan Lai Bible ahcun cuning cun a um lo. Ṭhiangṭhunh cu Moses lucung a um tikah zei sullam dah a si? A sullam cu Pathian kha nun ah a pakhat ah chiah timi sullam a si ti a si. Moses nih a lu cungah ṭhiangṭhunh a chiah tikah ral an tei, a lu tangah a ṭhumh tikah ral an sung. Zeicah a si hnga? A lu cung i ṭhiangṭhunh a thliar cu zeidah a si ti si ahcun Pathian kha nun ah a pakhatnak ah chiah timi sullam a ngei an ti. Zeicahtiah Baibal chungah minung lu nih hin minung lungput, khuaruah tuaktannak, thil ti khawh fimnak le ṭhawnnak thazaang kha a chim duhmi si ti kha kan chim cang. LXX Baibal nih Jehovah nih si ti cu Bawipa cu kaa dornak a si. The Lord is my refuge tiah a leh. Josephus nih Jehovah Nisi ti cu Bawipa cu teitu bawi a si tiah a leh ve. Moses nih Pathian ṭhiangṭhunh cu a lu cungah a tha chuah in a thlir timi sullam cu minung nunnak ah minung thil ti khawh minung thil ti khawhnak le fimnak le thazaang hna khi bochan awk taktak an tlak lo. Pathian lawnglawng hi i dornak taktak teitu taktak bawi a si tiah sining dihlak in bochan le zumh khi a si ti si. Ṭhengṭhunh tangah chiah cu minung thil ti khawhnak i bochan. Ṭhengṭhunh kha lu cungah chiah cu Pathian kha mah sining dihlak in bochan khi rak si. Cucu Moses nih Pathian ṭhunṭhunh kha Pathian ṭhiangṭhunh kha cungah a hliar caan ah khan ral a tumi hna Joshua le a mi nih ral an rak teinak hna kha a si. Sihmanhsehlaw minung fimthiamnak thil ti khawhnak tangah ṭhiangṭhunh a chiah tikah khan ral an sung. Cucu Moses nih fiang tein a theih i a pawng i ummi hna Hur le Aaron zong nih khan an theih ve. Cucaah cun Moses ṭhiangṭhunh thlir kha an bawmhnak a si. Hika hin Hur le Aaron nih Moses ṭhiangṭhunh thlir an bawmh tikah hin a cheu bang in an bawm lo. Ral an tei tiang, a dih dongh tiang an bawmh. Miphun sersiamnak rian kan ṭuan lio ah thil ṭha kan tuah kan ti lio ah hin cu thil ṭha tuahnak ah rian a ṭuanmi hna kan bawmh hna tikah a cheubam lawng bawmh loin kan i tinhmi tikcu le caan teinak kan phak tiang bawmtu ding dirkamhtu ding kan sinak a kan hngalhtertu a si ṭheo lai tiah ka zumh. Ral cu an tei. An tei tikah ral a tumi hna Joshua le a ralkapmi hna raltuk an thiam tuk ruangah a si lo. Pathian kha an nunnak dihlak in an i bochan ca tu ah a si deuh ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Israel mi pawl hi miphun sersiamnak rian an rak ṭuan lio ah hin an chung an chungah an unau karlak ah lung i hmuh lonak an rak ngei i nikhat te ah hin minung thong sawm thum leng zong an rak i that ti kha Bible ca chungah kan hmuh. Kannih zong miphun sersiamnak rian kan ṭuan lio ah hin kan unau khat le khat karlak ah lung i hmuh lonak kan ton a si ahcun sira Satan tukforhnak nih a vun kan tei a si ahcun ngaihchiatnak i thahdohnak zong hi a tong khomi kan si ve. A ton zong kan ton cang, hmailei ah kan ton lo ding tu hi kan thlacamnak si cio hram seh. Kan nun chung caan tawi te ah zei bantuk lungput dah kan ngeih lai i kan i thim lai? Amalek mi pawl lungput phun cu maw kan ngeih lai i kan i thim hnga i asilole Israel mi a hruaitu hna hruaitu pali lungput hi dah kan i thim hnga? Lungput lungput kan ti lengmang mi hi zeidang a si lo, zumhnak a si. Bawipa cu ka teinak thantar a si. Bawipa cu kaa dornak a si. Bawipa cu teinak bawi a si tiah kan thinlung dihlak kan sining dihlak in Pathian kan i bochan i kan zumh ahcun Pathian nih teinak a kan pek hrimhrim lai. Pathian hi kan sining dihlak in i bochan hna ko hna usih, zum ko hna usih. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.